oras madihita jala dami ni Tuhanima madongani hita saluhut. On mabarita na uli ni Jesus Kristus mangihuton na badia Mateus. Jaga mahamu asa unang dulahok kamu hati goran muna di jelo ni halak. Si totodora nasida ay molosongoni dang maruba behamusian amamuna na di banua gijangi atong molo diloko para sinorohaun unang madokon paluo titing sangon binay ni halak pangasi diaka parguruwa dot alawa asa dipuji halak nasida natutudo na hudokot tuhamu masahat di jalon nasida upa nasida asa jumpa di lehon ho asi-asi unang mapola di boto tanganmu siap birang na di lehon di tanganmu siapun asa buni aka hasil roham jadi baloson yamamu na marnida di nabuni maituho dungi jumpa martangiyak kamu unang songon halak pangasihamu aka nama kalomohon jongjong martangi yang dia kapar guruan dohok di dalan balobung asa di ida jolmay nasida natutudo na hudokot tuhamuna nunga sahat di jalon nasida upa nasida alay ia martangiyak ko tubidok maholaw sordak mapitui dungi martangiang maho tu amangmu na dinabuni gabi balasan ni amangmu na marnida dinabuni maituho ujumar puasa hamu unang mapola surbot panailimuna idaun songon di halak pangasi ay dipasiki dobuhi nasida asa haruta dapar pasaw nasida di ida natutudo na hudoko tuhamu nunga sahat di jalon nasida upan nasida alay jupa marpuasa ho pangir maulum suapi buhim asa unang tada perpuasa mi di jolo ni halak ale tada di jolo ni amangmu na dinabuni gabi balason ni amangmu na marnida dinabuni ima itu ho songonima barita na uli di tuhatang hita saluhut na bapa inang na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan sadarion tabongoti obas parhobason paska natapuka marhite ari rebu orbuk tajalo orbuk songot tada ni sol ni rohata di jolo ni demata dohot donga jolma siala ni sudiha galeon dohot pangalaw siota hita saluhut na hinaholongan salileng parhobason paskaon tahobasi janata parade madirita asa parsidoti tadi ipola manang unok ni hapor siota ima haheheo ni Kristus natapes tahun dari Paskah sudehi tadi jauh lamar hubas para dihodiri lama dapoton pesta nasumurungi pesta haluaun pesta hamonangan songon na apostol Paulus nuwaing ma tiki parasian nuwaing ma ari haluani atong rakma hita memakai tikion anggiat dapat hita asini roha dohot haluaw na siya debata na pinatupa anak na Jesus Kristus Tuhan ta. Hita saluhut na tudos songon na nihatahon debata marhiti panurirang na si Joel ikon olo do hita jala radi hita mabuka rohata roha na iyas roha na tulus asa hola tu debata man yan tapasaha saluhut ngulu ng ulaw ta tapauba dirita jala anggiat marhitei dapat hita ma haluaun jalagok pasu-pasu nasiat Tuhani di barita nauli di paingot do hita aka aha do narikot si patu pauta di masa parhobason ni Paskah adong tulu naparjulu si lehon-lehon napaduahon tangiyang napatuluhon dohot parpuasa marpuasa lapatana mangorom sa sitong nadang holat tu ngulu partudio perlu mangorom jol manaswaya manggotapi hisa-isap ni daging na gabi hatuban ni ido ibadah jala ujung na mati do dibahin hisapi-sapi iban siala ni ikon boto otta do madok sai
Marhite na marpuasa di perdagingon, lam tahilalama sitaron ni Kristus dohot donga zolma na marhahurangan. Jala lama huwas mahita tu di bata dohot hatana. Marsilehon-lehon. Tapotupa silehon-lehon dang alama mora jala na marhaadongon hita. Marhite na marsilon-lehon taparhatutu sude na adong di hita bahasa-bahasa ni Tuhan dui. Ala ni bahasa-bahasa ni Tuhan ido tamado hita madok mauliate jala marbagi tudong kata. Napatuluhon tipaingot do hita asa burju martangiyang. Marhite tangiyang tapaune para lea-leota tutuhata. Jadi natuluon marpuasa dohok marsilehon-lehon ikut dijoloi dohok tangiyang. Jala marhite tangiyang taalap gugu siya di mata. Allah olah mangasahon hagugu na siya Tuhanido boy tapature ngulutta dohot aga ulauta. Marhite tangiyang tapasahat dirita tutuhani asa ibana na mga turhon ngulutta. Jesus do tiruad di hita. Sa ingot do ibana martangiyang. Hita pe bapa inang do bason di tikyon tapake matiki. Laho taulaki muse pagomosor diri di bagasan tangiyang jala olo hita martangiyang tu di mata. Damang dainang hita saluhut na. Hita jol managaledo. Jala jujut madabu tu dosa. Om mau basna, om matikina. Dabuhay ma. Ari parhuba so paskaun. Do sol-sol bagi, sol-sol daging. Nang saluhut sol-sol aka pangalahon na sudenggan na tahulahon diari nang salpuwi. Ingot hita ma, ikon olo do hita bahu-bahu diri. Asa dapot hita ma, hatuaun, hanguluon, nang go pasu-pasu na siya Tuhani. Tuhan madongani, Tuhan mangalehon go asi nang holong na tuhita saluhut na. Amin.